Reuters ñu hmâo pơdah. Anŭn lĕ jing anai lĕ kâo răk hăng tơlơi báo chí kơ tơlơi Yuan, laih dơ̆ng kâo tơlơi čun hăng pơblang kơ ană kuar ta lĕ hăng tơlơi Jrai. Yua anŭn blung hlâo mĕt wa, kâo hơ̆k mơak abih bang tơlơi anai lĕ ƀing ih hmâo khăp hmư̆. Mơi dŏ anih čar Thái anai lĕ ƀu hmâo mơta kơ̆t ôh, mơi tui dlăng, mơi tui duah kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna chính quyền Hà Nội ñu kiă kriê kơ ană čar kơmar ta. Laih hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip tơ ñu hmâo čuă ngui laih dơ̆ng tơlơi sĭ mơlia. Mơ̆ng pă ñu đĭ piar, abih bang tơlơi anai lĕ jing đĭ piar mơ̆ng tơlơi Yuan pia ngoại giao. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng sa boh čar đing lŏn čar Việt Nam, ñu jing sa boh čô sat. Hiư̆m pă lĕ, anai ñu trơm gơnam, arăng tŭ jum mơ̆, tơ ñu hăng tơlơi sĭ mơlia. Anŭn tơlơi anai bơni kơ abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ană kuar ah, kâo kiăng răk pơthâo, brơi abih bang ta, brơi ta thâo kơ tơlơi hơdip kơ čar Campuchia ñu đing kơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ta ƀuh Việt Nam hăng Campuchia lĕ hăng pran hăng jua, jing ayŏng adơi, Yuan pia anŭn. Rơ̆t hĭt tăm anai tơ ñu. Samơ̆ truh thŭn, Yuan anŭn ta ƀuh. Anai lĕ kâo kiăng răk wơ̆t tơlơi Yuan kơ mĕt wa. Yua anŭn, ñu lĕ Hun Sen nói ông nghi ngờ sự trung thành của Việt Nam sau khi có thông tin các quan chức ngoại giao Việt Nam nhiều lần gặp gỡ đối thủ chính trị của ông. Theo truyền thông Campuchia, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ theo truyền thông Campuchia, ñu bưp lu wơ̆t. Anai ñu bưp lu wơ̆t anai ñu ta ƀuh laih. Hiư̆m pă lĕ bưp lu wơ̆t. Hăng tơlơi črông sai tơlơi sĭ mơlia, črông sai dua boh lŏn čar, kiăng hiư̆m đĭ piar kơ lŏn čar tơlơi phi ƀơ̆ng. Yua anŭn. Anŭn anai sơkô Hun Sen anai lĕ anai. Hun Sen nói một cách giận dữ hôm 14 tháng 10 rằng: "Tôi sẽ hỏi những người bạn Việt Nam liệu họ có sự thật trung thành với tôi và Campuchia hay không?" Anai anŭn ñu yua anŭn đặt câu hỏi anai. Phần 2. Yua hơget lĕ Hun Sen anai ñu tŭ đing. Laih dơ̆ng ñu kiăng tơña. Hiư̆m pă anŭn trung thành anŭn. Ñu trung thành ñu lợi dụng Campuchia đôč hă. Ƀôdah ñu trung thành, ƀôdah kiăng brơi Yuan ñu di cư pơ anih lŏn čar Campuchia. Yua anŭn sơkơi Hun Sen lĕ yua dah lu mơ̆ng đảng đối lập kơ ñu phản ánh arăng biểu tình chống Hun Sen mơ̆ng pă tơbiă anai. Jing tơbiă mơ̆ng Hun Sen tŭ jum tơ ñu pô. Anŭn ta thâo laih lŏn čar Việt Nam hăng Campuchia. Hơget Việt Nam ñu hmâo ƀơ̆ng. Chính quyền Hà Nội anai ñu hmâo ƀơ̆ng lŏn čar Campuchia. Ƀơi anŭn hiư̆m pă. Čŏk lĕ. Hơnai ană plơi pla Campuchia hơnai tŭ rŭng răng. Laih dơ̆ng lŏn ala mă. Laih kơ nao ia ñu kual abih mơ̆n. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu nao, kiăng nao pla kơsu. Ñu brơi kơ ană plơi pla ñu di cư pơ anŭn. Hơnai lĕ 5.000 hộ. Nao dŏ pơ anŭn, nao dŏ pơ anŭn lĕ jing ngă pơ sang hơdŏ hơdip hăng hmâo mŭt hrŏm ană plơi, ñu yua tơm trŭ tơm wan ƀơi anih Campuchia. Lŏn anŭn lĕ tơm nghìn héc, ñu čŏk mơ̆n anŭn lĕ ñu čŏk pla kơsu. Samơ̆ lĕ kiăng tơlơi phiăn anŭn ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn. Ñu čŏk lŏn ala gơ̆, lĕ ñu mă kyâo pơtâo, ñu pia ñu sĭ. Pơ Trung Quốc tơm kyâo hiam, kyâo prŏng prŏng ñu mă pia kơ lĕ plơi pla kơ ñu pô sĭ. Laih dơ̆ng wơ̆t pơtâo, ñu mă ñu sĭ. Pih, tơm gơnam Campuchia. Mă mơ̆ng anŭn ană plơi pla phŭn pơ Campuchia, ƀu hmâo lŏn ala ngă. Laih kyâo pơtâo djel, yua đăm pua lua pơnah ƀu hmâo ôh. Yua mơ̆ng tơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng pơdah anai lĕ, yua anŭn ah, mă ană plơi pla ñu rŭng răng, ur krao. Lăm lơ 14 anŭn dih. Hmâo tơlơi rŭng răng ƀơi anih Campuchia. Anŭn Hun Sen hơnai lĕ ñu dŏ Yuan pia dŏ kăn dŏ đặt câu hỏi. Dŏ tơña, ñu lĕ hiư̆m pă kơ ƀan, git yâo Campuchia, ñu trung thành biă mơ̆. Brơi hiư̆m pă lĕ ñu trung thành. Tơdah ñu trung thành lĕ ñu công khai, kơ bruă kơ̆t ñu mơ̆ ngă. Laih dơ̆ng tui công ty Hoàng Anh Gia Lai. Ta thâo laih. Pla kơsu ƀơi anih lŏn čar Campuchia. Mơ̆ng anŭn hơnai lĕ Hun Sen ñu kiăng ép cơ hội. Kiăng tách rời tăm ih lŏn čar ƀing mơnuih Việt Nam ƀu kiăng phuih ƀơ̆ng tah. Yua hơget lĕ ñu hmâo tơkai kơjăp. Mơnuih Trung Quốc tui mŭt hăng tơ ñu laih. Ñu phuih ƀơ̆ng. Ñu lăng tơm thŭn laih phuih ƀơ̆ng hăng lŏn čar Việt Nam ƀu thâo đĭ piar ôh. Kơnơ̆ng ƀơ̆ng lŏn ala kơ pô đôč. Yua anŭn mĕt wa, tơlơi anai. Báo An ninh ƀơi anih Campuchia ñu hmâo. Theo tờ báo ñu lĕ yua Phnom Penh Post hôm 12 tháng xuất hiện các thông tin cho thấy Sam Rainsy đã có cuộc gặp mặt với quan chức Bộ Quốc phòng, pap ñu, Bộ Ngoại giao Việt Nam vào 2020, tơm dih ñu lĕ. Yua anŭn ñu lĕ ñu bưp anai lĕ sang tơlơi hiư̆m pă. Ñu bưp, Bộ Ngoại giao anai lĕ, ñu bưp anai lĕ jing ñu ruă ruê kơ tơlơi hơdip. Đảng đối lập hăng sang Hun Sen lĕ, ñu lĕ ñu iâu anŭn xúi giục, jing ñu mơyua hăng tơlơi pơjing. Yua dah Hun Sen anŭn, Sam Rainsy ñu hiăp kơ Bộ Ngoại giao Việt Nam lĕ, brơi kơ ană plơi pla ñu nao pơ anih lŏn čar Việt Nam. Pap ñu anih Campuchia lĕ ƀơ̆ng lŏn, sĭ lŏn ala mơnuih Campuchia. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh. Kơ tơlơi anai lĕ Sam Rainsy phản ánh lu mơ̆. Mă mơ̆ Sam Rainsy yua čar Campuchia ñu hmâo dua đảng. Yua anŭn. Đảng Hun Sen, Sam Rainsy anŭn tŭ ư, ană plơi pla tŭ ư. Samơ̆ gah Hun Sen anŭn hiư̆m pă, hơklah tŭ ư kơ ñu. Yua Hun Sen lĕ ñu hmâo ling kahan. Laih dơ̆ng ñu hmâo tơpul tŭ ư kơ ñu. Mơ̆ng anŭn liên quan truh Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ Sam Rainsy xúi giục tơ ñu. Lĕ kiăng tui ƀơi lŏn tơdang. Ông Hun Sen đang nằm viện ñu lĕ. Ñu lĕ pơčŭp su anai, pơ anih Singapore dih, mơ̆ng hlâo dih. Trên Facebook làm đối lập Campuchia thất vọng. Người Thượng ở Campuchia cầu cứu không muốn về Việt Nam. Anŭn ta lĕ người Thượng Campuchia kiăng tui pơ klip Việt Nam, hiư̆m pă lĕ người Thượng, người Thượng anai lĕ jing ƀing mơnuih dŏ tị nạn hơnai. Ră anai lĕ tổng số mơnuih tị nạn ƀơi anih Campuchia anai lĕ hmâo 12 čô. Mơ̆ng anŭn thông tin rĭm hrơi mông, mơi tui hiăp tơm tui hmư̆, tơgơ̆ hiăp, ruă ruê tơm čô tơgơ̆. Hlâo tui lu lĕ mơ̆, samơ̆ ñu lĕ jing ƀu năm gir dŏ ôh, ƀơi anih Campuchia anai lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀu tơbiă anai lĕ ƀu thâo ôh, jing ñu lĕ mơsĕ arăng krư̆ pui anai jing, ƀu dưi tơbiă ƀu dưi, ƀu anai ôh, tơlơi tơnap tap tơgơ̆. Lĕ kiăng đa ƀơi lŏn anai dơ̆ng. Đồng thời ñu lĕ có thông tin ông Sam Rainsy nói sẽ nhường bốn tỉnh phía Bắc Campuchia cho người Thượng gốc Việt nếu Sam Rainsy chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 2013. Động thái mà Hun Sen cáo buộc là phản quốc. Anai brơi ta thâo, kơ mĕt wa, kơ tui hăng tơlơi thông tin báo chí Reuters anai lĕ, ñu ruê, Sam Rainsy lĕ. Tơdah ta tŭ ư hăng tơ ñu, laih dơ̆ng gum gôp hăng pơkơdơ̆ng kơ bruă Hun Sen lĕ, ñu sŭ kăng brơi ta ñu iâu anŭn bốn tỉnh phía Bắc. Anai ta lĕ anŭn, tơlơi anai lĕ jing ngược mơ̆ng tơlơi hăng tơlơi phiăn quốc tế. Tơdah ta tui dlăng, tui sem. Bruă djơ̆ hă, ƀôdah bruă ñu ƀlŏr ta ta thâo. Yua các nước, các quốc gia, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn, ñu khŏm hmâo cột mốc, ñu khŏm hmâo hiến pháp, ñu pô. Yua hiư̆m pă mơ̆ng Hun Sen, hiư̆m pă lĕ ñu ƀu dưi kăng ôh lĕ. Sa ta thâo gah Campuchia anai lĕ, hăng Hun Sen anai lĕ, tơ anai sa đang Sam Rainsy anai lĕ, ta lĕ, ta ƀuh kơ ñu lĕ. Ñu tŭ ư ôh kơ đang Hun Sen, ñu kiăng plih khua ñu. Tui ñu plih khua kơ liên quan lĕ ñu kiăng kăng ƀơi ta lĕ hmâo pă tỉnh phía Bắc dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai Yuan pia cần đặt câu hỏi ta tự tơña ta pô, lĕ ta yua mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế, ta thâo mơ̆n tơlơi anai. Tơlơi blơi lŏn ala ană kua ta đưm đă hlâo dih. Rơnŭk Việt Nam thom dơ̆ tip dih. Sĭt nik, anŭn hmâo lŏn. Lŏn anŭn hmâo lĕ ƀơi anih thủ đô Phnom Penh tơdah ƀing ih tui dlăng. Lịch sử ih ƀuh. Ƀơi Phnom Penh anŭn lĕ jing ñu hmâo blơi lĕ 8 héc. Blơi anŭn anŭn đơ nư rơnŭk hlâo dih anŭn. Pô djai ih pham ñu djai anŭn lĕ. Pih sang anŏ kơ lĕ ƀơi Phnom Penh anŭn ñu hmâo djai lĕ. Tơlơi hơnai anŭn dŏ mơ̆. Ih sang hơnai tơdah ta duah tui dlăng. Ih thâo. Lĕ kiăng đơ ƀơi anai dơ̆ng. Hun Sen sẽ hỏi lần đầu. Pap ñu. Hun Sen sẽ hỏi lãnh đạo Việt Nam ở hội nghị ASEAN Úc và Syria vào ngày 17 tháng 3 nếu Việt Nam có biết về kế hoạch này của ông Sam Rainsy hay không. Anai ta ƀuh yơh. Ñu kiăng tơña mơ̆ng hội nghị ASEAN hlâo dih, hiư̆m pă tơdah Sam Rainsy ñu hmâo sĭt mơ̆ tơlơi anai. Yua anŭn mĕt wa, anŭn tơlơi anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa kâo hmâo dlăng tơlơi Yuan lĕ ñu ruê kâo pơblang tơlơi Yuan, hăng pơdai Jrai, hăng pơblang tơlơi Yuan. Sĭt nik ta pơtŭm nung ôh ayŏng adơi mĕt wa. Đa tŭm, đa pơtŭm rơkâo tơlơi pap ñu. Tơdah ih kiăng tui dlăng. Ih čih lịch sử người Tây Nguyên. Ñu ƀuh, ih čih mơ̆ng Google. Ih tui dlăng ñu ten hloh, tơkâo ruê anai lĕ jing Yuan pia tăm tăt mơnuih ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai sĭt nik ka tôm, đa tôm, đa pơtŭm ôh. Yua anŭn tơlơi ruă ruê anai lu tơlơi kơƀah. Tơlơi amĭ ama ta pô yơh, ăt kâo kơƀah mơ̆n met wa, kâo pap ñe, ƀai čeh kơ tơlơi Yuan, kăn tŭm nŭm mơ̆n. Anŭn tơlơi hrăm anai lĕ, rĭm hrơi mông kâo dŏ hrăm tam kiăng rơguăt, lĕ kiăng thâo, samơ̆ ta lĕ lu mơ̆n tơlơi kơƀah. Anŭn huĭ ayŏng adơi ta dŏ ƀuah, ƀôdah thắc mắc hiư̆m lĕ pô anai lĕ ñu hiăp ƀu djơ̆ ôh, hiư̆m pă pô anai hiăp Yuan ƀu djơ̆, Yuan hiăp Jrai ƀu djơ̆ Jrai, anŭn kâo pap ñe, anŭn tơlơi hiăp anai lĕ jing ƀu tŭm klôp ôh. Anŭn hlâo abih mông lĕ met wa ah, kâo pap ñe mơ̆ng abih bang tơ ih, mơ̆ng krăp lăng video, kâo mơi pơdah ruă ruê anŭn. Tơlơi hơdip Hun Sen, hăng sang Russia, lĕ hăng Việt Nam hiư̆m pă jing mơ̆ng anai pap. Anŭn kâo bơni ta ƀă anih, bye bye.